Tuaj mas. Tuaj mas nyob rau hauv lawv qab. Tos peb no, tos peb thaij duab no, peb thaij duab lawv no. Tsis tau paiv ces tsis sib ntsib li los. Koj txiv cia li laus tshaj li. Kuv txiv yeej laus dua hlob, kuv txiv yeej zoo li laus dua kuv txiv hlob. Es tus no yog tus yau los tus hlob los? No yog tus yau kiag. Zoo los zoo. Koj txiv xaiv wb ntag mas. Koj txiv lawm yog? Kuv tsis tau kheev pom li. Peb nyob Saint Paul na. Kuv yog koj txiv xaiv kuv kwv kiag. Kuv tsis tau kheev pom. Peb nyob Saint Paul ces ntev ntev peb mam tuaj ib zaug xwb. Kuv yeej nyob Saint Paul es khiav los no xwb. Ho hlob peb mas yeej nyob hauv no ne, Phub Laj Tub Kam. Ua ntev ntev tsis muaj dab tsi tseem ceeb ces wb tsis tuaj. Xav mas yeej pom pom nej thiab nej tsis yog mas peb kuv paub mas kuv paub liab thiab kuv paub tsuas. Ib leeg nyob ib qho ces ntev ntev mam sib ntsib. Yog mas yog no peb nyob no ces peb yog sib ntsib ntau. Koj mas koj nyob pem. Kuv hais kuv lub qhov muag yuav poob na, niam yug tau kuv ib leeg, kuv ib tug laus hu Vam Meej no lawm. Kuv niam kuv txiv, kuv txiv yog Tsoov Tsua, Tsoov Tsua, niam yug kuv yog tus tij laug, hu ua Paj Lauj. Txiv yau yog Txhiaj Zeb. Kuv txiv yug kuv yog Roob Cuam Quaj. Kuv hais rau kuv lo lus. Nkias Tub yog tus hlob kiag ces kuv txiv yug tau kuv ib leeg ntxhais xwb. Ces kuv txiv hlob Nkias Tub, yau yog Txhiaj Zeb. Kuv niam dua tau, kuv niam dua lawm. Kuv niam mus, kuv niam ua kaum tug kaum hluas roos peb nyob ntiaj teb. Niam mus peb hnub pem ntuj, kuv niam yuav rov los nyob ntiaj teb los kav ntiaj teb. Ib hnub twg kuv mus pem ntuj, kuv rov los rau peb hnub pem ntuj, kuv rov los nyob ntiaj teb los kav ntiaj teb. Teb chaws thiaj mas kuj hais li no xwb. Tub thiab nyab nkawd lawm ces. Go wash my hand first. Rửa tay cho. Tub nws kev tau kev tau nws ua ntej. Nws kuj hais no, ua neeg laus li no zaum no mas muaj mob mam hais ob peb los xwb. Muaj mob thiab, peb tau nyob rau qhov ntev thiab zoo siab rau sawv daws tuaj hnub no los koom peb na. Tus nyob ze los deb os, peb zoo siab, tus txhawb li cas peb zoo siab txhua tus na. So hnub no hnub zoo siab, and I wanna let everybody know that this is family, okay? So socialize, get to know everybody. Some people you guys might not know, get to know everybody, okay? This is family, don't be shy. It's all about getting to know everybody. So nej tsis paub tus twg ces just introduce yourself to be able to get to know them, okay? This is our family. Okay? Yog no, yog pom tseeb lawm, peb muaj mob, ib tug pov, ib tug neeg thoj lub siab ntab siab zoo, thiaj hu nej cov tswv, yog kuv cov me xeeb ntxwv thiaj li ho tuaj xyuas kuv ib zaug, paub hais tias kuv muaj mob, muaj nkeeg, kuv zoo, kuv tsis zoo ces nej tsis pom kuv. Tag nrho kuv cov me xeeb ntxwv, tus hlob tus yau puas tsav yam tag nrho, tus hlob tus yau los kuv tsis yog hais tuav ib tug npe, tuav tag sawv daws npe huv, kom txhob tu siab rau kuv. Nim no kuv nws hu kom nej sawv daws tuaj pom ntsej pom muag, es yuav thaij duab es thiaj li ho tau saib tau xyuas. Es nej sawv daws txhob tu siab es zaum no nej sawv daws tuaj pom kuv ces kuv zoo siab rau nej tag nrho tus hlob tus yau, rau tus laus tus hluas huv lawm. Ces kuv tsuas yog muab koob hmoov rau tag nrho rau nej tus laus tus hluas, tus hlob tus yau, tus hlob tus yau los tus me xeeb ntxwv twg los puav leej yog kuv xeeb ntxwv huv. Es cov yus tau ob peb tug los kuv muaj tas lawm, tsuas tshuav ib ob tug txog twg no xwb. Ces muab koj hmoov txaws nkaus rau nej sawv daws. Nws txhob tu siab no, muab tus hmoov txaws rau nej, nej lam ua los lam tau, ua txuag los tau ntau, ua ntau los haj yam tau. Es nej thiaj li tau noj tau haus lawm. Ces kuv hais ob peb lo lus mus rau nej xwb lawm. Ces kuv muaj koob mob ces yuav tsum kuv tsis paub hnub twg yuav ncaim, tsis paub hmo twg yuav ncaim nej lawm. Ces kuv tsuas paub hnub nyob xwb, kuv tsis paub hnub kuv yuav mus. Es kuv hais no rau nej cov me nyuam kuv yuav no. Nyob zoo, nej puas hnov? Hnov. Kuv yog nim no ua Neej Yim Lauj, tej zaum ib txhia cov me nyuam ne tsis paub dab tsi no, xeeb leej xeeb ntxwv mas ces lawv paub ntau lawm. Es kuv yog kuv niam tus hlob na. Yeej nim hais tias peb kuj muaj ob peb tus kwv tij thiab, tab sis tuaj tau mus peb plaub tug, tsib tug li ib tug nws tsis nrog peb nyob lawm, ces yog li tsis peb plaub leeg. Ces ib txhia kuj tuaj ib txhia tsis tuaj thiab. Ces yeej nim hais tias hnub no zoo siab tau tos txais nej sawv daws cov xeeb leej xeeb ntxwv, cov tub me nyuam sawv daws tuaj sib ntsib sib pom tej pom nyuag rau ntawm no. Yeej nim yog kuv niam kuj laus lawm, kuv niam kuj mob mob thiab. Ces cov xeeb ntxwv kuj hais tias yog li ntawd no ces kuv mob mob ces yog li ntawd xav kom uas nim no nej cov ntxhais cov vauv los yog cov xeeb ntxwv ho tuaj es kuv niam hais ib lo lus rau nej sawv daws. Yeej nim yog nws ib tug laus nws kuj tau tu nej thiab. Ib txhia kuv tsis tau tab sis ib txhia kuj yog cov uas kuv niam nim no yug, kuv niam kuj tau tu lawv. Yeej nim yog ua ib qho mus muaj lub teb chaws dav ces ib tug mus nyob rau ib lub state lawm ces thiaj li tsis tau sib ntsib. Ces tam sim no kuv niam los nws tseem nyob khov kho thiab, ces thiaj xav tias kuv muaj mob thiab ces yog li ntawd kuv xav kom uas nws tuaj ntsib thaum uas nws tseem hais tau lus. Yog hais tias cia cia es nws ho mob mob nws hais tsis tau lus lawm ces nej tuaj nej nrog nws hais tsis tau ib lo lus thiab tsis muaj kev ntxim siab. Ces peb ua neeg nyob no ces yuav tsum yog tias thaum uas nws tseem nyob khov kho, es peb tuaj es peb cia li muaj kev sib hlub sib nco, kev nim no ua zoo, sib tham txog qhov kev uas nim no niam tub es thiaj li muaj kev zoo siab. Ces yog li ntawd, es thiaj li tau caw nej sawv daws txhua leej txhua tus, tus nyob deb nyob ze tuaj los yeej nim hais tias tsis muaj dab tsi rau nej, tsuas yog hais tias tuaj pom tej sawv daws lub ntsej lub muag xwb na. Es hnub no ces cov me nyuam kuj ua ib nyuag qhov uas nim no picnic rau nws seb kom nws puas ho muaj kev zoo siab. Qhov hais lo lus uas nim no uas kawg no vim hais tias nws kuj tau kab mob thiab ces yog li ntawd ces nws kuj xav hais tias nim no kom coj nej sawv daws txhua leej txhua tus tuaj, es tsis yog tias yuav tsis yog tus kab mob puas tuaj, ib tug kab mob uas nws yeej uas twb mob ib zaug rau ntawm nws lub plab peb twb coj mus thais zoo lawm, tab sis nws ho hais tom tej mus tuaj ces lawv kuj hais tias ho mob ib qho ntxiv thiab no ces nws tsis kam mus tua thiab ces yog li ntawd ces nws kuj xav hais tias mob qhov tas los mob qhov tuaj thiab, yog li ntawd ces thiaj li tau caw nej sawv daws tuaj sib ntsib sib pom. Ces Ces peb hnov nws los nws ua tias zaum kawg no ces tsis paub hais tias nws yuav nrog peb nyob hov ntev na. Es kuv ua tus tub ces kuv yuav hais rau nej xwb es ua li ntawd txog tias txawm hais tias kuv nyob deb nyob ze los yeej hlub txog thiab yeej tshua txog, hais txog nej kuj tuaj txhua xeem txhua tus txog puag rau Canada kuj puav leej sib tuaj. Nws cov ces nws ib tug laus thiab, ces tam sim tshuav nws lawm xwb, ces tsis muaj cov uas laus lawm. Ces nws yog ib tug laus, cov laus ces twb mus tag lawm, ces txiv niam xwb ces yog li ntawd, ces thiaj xav li ntawd, cov tub xeeb ntxwv thiaj li caw tus sawv daws tuaj, es sib ntsib li ntawd thiaj ua li ntawd na. Lub ntuj tsis tig pab, teb tsis tig tshom, ntshe niag ncaus nplaig los ntshe yuav nrog los av os, qhov ncauj los yuav dub nciab tsis nrog kev zos los rog thiab ces tus lub tus lub kwv tau lub thaum cov nyiaj nti, cov nyab cov tub, cov nyab. Wb nyob deb deb thiab ces lawv paub tsis tau, txhob xav li cas na. Kuv twb zoo zoo tshaj koj paub tuaj li no ces ib yam npau suav. Qhov no yog mob, nyob deb wb tsis pab neb. Tuaj no ces ib yam li npau suav xwb, koj paub video. Tuaj tau lawm wb mam tuaj, yog nyob koj ib qho, nyob kuv ib qho ces txawm txhob txwm. Hu kom nej tuaj kom kuv pom nej, kuv zoo siab. Ua ntawd phauj. Nej mus ua noj ua haus, nej tau noj tau haus kom laus laus li kuv na. Yog txiv txhob tuaj ces wb yuav pw. Tus thaub tuaj ces tsis tau. Ces pw no ces wb coj neb, ces peb mus tim tsev xwb no, tab sis ntawd mas phauj ntshe peb nyob pem ces rov qab sib ntsib na. Neb try seb puas tau tib no li na. Mus kiag pem tsev li hais xwb mas. Neb tau pab kiag mus los. Nco tau lub tsev kawg nyob txoj kev cia ne. Ces no ces pw sib pom no ces xyov tes puas yuav ua npau suav. Yog mas phauj, peb nyob ib ntu pem thiab ces tsis xyov lauj. Txiv ces twb yog koj txiv thiaj tuaj no phauj, txiv tsis kam mus twg kiag li na. Txiv tsis nyiam mus qhov twg. Tsis kam tuaj li os. Kuv thiaj hais koj txiv tias, ua cas thaum kuv tus dab laug nyob es koj tsis coj? Yog. Puas nram qab puas yog? Neb ua ntaub ntawv rau. Yog qab, ces no kuv mob mob los mob kuv hnov tau ib vaj thiv nkaus, kuv ua ntes nto ntes nti. Txiv ces twb hnub ib twb tsis nco qab es peb twb coj txiv pais pw. Tus nus yau tiam sis mas cas tseem tsis nco qab tshaj. Kuv pom nab sib nqos kuv los mob mob na, ces kom tus dab laug Zoov Tswb tuaj sib xyuas peb no ces dab laug Zoov Tswb tias tus no yog phauj na, phauj Txos thiab kuv txiv nkawd na, no yog ob nus muag na. Es phauj peb tuaj ua kev zoo siab rau phauj nram no es Nom ceev sib nkim tsab ces koj tsis tau pom li os. Tsab ces kuv mus ces peb tias kom tsis tau mus noj ib pluag mov li os. Tag rau saud ntawd pw no ces pw li ntawd. Phauj Lwb tseem zoo kawg, phauj Lwb zoo, phauj Lwb zoo tshaj txiv yom. Phauj Lwb zoo tshaj. Nrhiav tsab ces nrhiav tsab tau nrhiav tau tim ua peb lub zos nej khiav los nej los piv mas peb twb ua ntej mob los, mob los yog cas? Mob tuag rau lub zos lawm nkaus. Yog ua li cas tuag? Mob xwb, tsis mob no txawm pab tias txiv pab yuav khiav txiv niam pog mob los tso tsis tau ces toj quav tag tsis tau los quaj ntuj mas tau peb hnub peb hmo ces lawv tsis cia li tuag. Cia li tuag. Phauj, ntawd niam hlob ces peb pais tsev. Poob hmoov rau nej os. Ua tsaug os phauj. Kom nej txawj ua txawj los kom nej tau ntau, ua ntau los haj yam tau lawm. Ua tsaug. Yus ncauj yus los lawm.